Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şefik Sarardalyan. Bugün sizlere Drak'ın şampiyonu Mustang'i tanıtacağız. Biz de çok şaşırdık. Biz bunu Drak'a koymayı düşünmüyorduk. Dedik hadi koyalım dedik. Zaten Ege'ye zaten manyak bir performans yaptı. İzlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz o videoyu. Şampiyon Ege, ondan sonra Mustang tabii ki de. Aynen, evet. Mustang gerçekten. Şimdi şöyle, yanımızda gördüğünüz araç Mustang 5.0 GT. Yani gerçek bir Mustang var yanımızda. 2.3 veya diğer araçlar gibi hani Avrupa uyarlama versiyonları değil. Amerika'da gerçekten kullanılan Mustang'ler bunlar arkadaşlar. 5000 motor GT. Kendisi 423 beygir. 529 Nm torku var. Yani kendisi bir canavar. Aslında şöyle, bu araba çok yola tutunmuyor yani. Yola tutunmak için yaratılmamış, yolda yan gitmek için yaratılmış. Şöyle, biz Uğur abiyle şimdi aldık arabaya, gidelim dedik, bir yere gideceğiz. Yani Uğur abi böyle yavaş yavaş giderken bir anda bir koptu, Uğur abi hemen korktu falan böyle. Sonra yavaş yavaş gittik öyle, gerçekten manyak bir araba. Yani profesyoneller kullanıyor zaten bu arabayı. Aynen. Öyle bir araba. Zaten Amerika'da gençler de çok kazaya karıştığı bir otomobil bu araba yani. Çünkü herkes kullanamaz bu tarz otomobilleri. Bir canavara bakalım mı? Motorun aslında bir canavara. Aynen. Evet, kaputu açmayı bilirim ben. Açamayacak arkadaşlar, bakın gelin. Silmiş kendini. Yalnız bu ikinci açılış. Şuradan da sen aç da bir görelim. Allah Allah. Audi RS6'daki gibi açılıyor ha. Yok ya. Alttan bak. Hepsinde öyle oğlum, bütün araba. Ben üstten açılıyor diye hatırlıyorum hep ya. Şöyle çıt yaparsın. Şimdi bakın mesela şuna bile bakın yani. Arabada adamlar teknolojiyi yani böyle harmanlamış yani arkadaşlar. Nerede Hani şu demir artık kaç senesinde Anadolu'da falan da demir var yani. Anladın mı? Adamlar ama onu kaldırmamış ki siz böyle onu hissedin diye. Normalde bunda süspansiyonlu koyma şansları tabii ki de var yani. Sonra Mustang gibi premium bir spor otomobilde. Şimdi motora geçtiğimizde bayağı büyük, hayvan gibi. Aynen, bayağı büyük 5000 bir makine karşılıyor sizi. Zaten burada yazıyor Power by Ford yazıyor. Kendisi 5000 motor, V8 atmosferik motora sahip. Yani kısacası bir canavar. Manyak bir canavar hem de. Şöyle yakından bir inceleyebilir miyiz? Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten yani. 5 motor, şurada Ford şeyi de çekersin. Bu hava girişi değil mi? Uğur abi, pirzolaları getirdin mi? Var, bunda pişer. Bunda pişer. Gerçekten bunda pişer yalnız. Direkt yani. Bunda direkt pişer. Isıtalım şöyle bir. Oh. Değme abi, yanarsın. Aynen, yani kapatalım şunu. Buna bile dokunamıyorum ben. Bir de aracın tasarımına biraz değinelim bence. Aynen. Bence köpek balığına benzettim ben. Gerçek. Evet, köpek balığına benzettim. Balina gibi zaten araba, çok uzun. Araba zaten muscle car yani, bu Amerikan arabalarının böyle spor otomobilleri hep böyle geniş, kaslı duruyor. Ve baktığınızda direkt bir spor otomobili ve ben bu arabayı kullandığımda şöyle bir hissiyat aldım hani dışarıdan. Normal bir spor otomobili insanlar tabii ki dikkatini çekiyor ama bu araba hep böyle video oyunlarında insanlar görüyor ya, bizler. Hep böyle bir bakıyor yani. Kafasını dönüp bakıyor. Küçük çocuklar falan çok hoşuna gidiyor yani. Hep böyle video oyunlarında görüyor. Arkasına geçelim bence arabaya. Arkasına geçelim aynen, hadi. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? Bu araçta abi, bu arada Borla Atak egzoz var. Gerçekten güzel bir sesi var arabanın. Biliyorsun Borla'nın 3 çeşit benim. Bu en iyisi diyebiliyorum. Bu araba için zaten koyabileceğiniz bence en iyi egzoz Borla. Yani aynen. Amerikan arabalarında genelde Borla çok kullanılır ve Borla'nın Atak versiyonu da en üst versiyonu oluyor. Yaklaşık 10-15 beygir katıyor benim bildiğim araca ekstra. Ayrıca bu arabada ekstra body kit de var. Yani bir bagajı açayım ben o sırada. Tamponlar, arka tamponu, ondan sonra difüzörü, ondan sonra yan marşpiyerler, kanadı daha farklı bu aracın. Bu arada buradan açma yeri yok. Ben ilk başta böyle çalıştım falan. 510 litre. 510 litre. Bak buna ben sığarım. Harbiden sığarım. Ya bırak bu filmleri, tamam yeter ya, gel. 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me
arkası herkes bu. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu arabanın bagajı harbiden güzel ya. Bir kapat bakalım. Bir şey diyeceğim. Bak şuradan da görebilirsin. Buyurun bak. Şimdi şurada koltuklarımızı açalım. Lan! Ah! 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 Ne vuruyorsun lan? Ben yiyorum ya. Anne baba gör bunları. Abi yardım edin, açsanıza bak. Hadi görüşürüz, bay bay. Ah. Arkadaşlar biraz da onu bırakalım, yeter ya. Ben artık delireceğim ya arkadaşlar. Hep böyle son dakikada arabanın bilgileri falan filan delirtecek mi? Sen burada biraz vakit geçir, ben bir yanlayayım bununla. Selamlar kral. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bu araba hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizin ne düşünüyorsunuz? Güzel mi? Nereden tanıyorsunuz bu arada peki? Baktın mı? Evet arkadaşlar, bahsetmiştim dedim ya, çocukların falan çok ilgisini çekiyor. Gerçekten de öyle yani. Bu araba farklı bir araba yani. Sokakta giderken herkes size bir dönüp bakıyor yani. Ne olursa olsun, kim olursa olsun herkes dönüp bakıyor. Çocukların çok ilgisini çekiyor dediğim gibi. Bence bir Şefik'i çıkartalım artık. Orada nefessiz falan kalmış olabilir. Şefik. İyi misin? Şefik. Ses yok ya. Ses yok. Bana saldırabilir, onun için korkuyorum. Ben açmasam, Uğur abi sen aç, Allah aşkına. Şefik baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba uyumuş. Film yapma. Bak gerçekten benim yatağımdan dalga geçmiyorum, gerçekten çok geniş içerisi yani. RS6'ya bu kadar rahat girmedim. Buraya Nefessizlikten başım ağrıdı ya. Bir de içeri girmiş beni tokatlıyor. Evet, arkası böyle bu aracın. Arkası bu arada bununla beyaz stoplar var. Aynen, çok Opsiyonel güzeldir. bunlar. Normalde kırmızı direkt oluyor mesela. Allah Allah. Evet, bunun beyaz stoplar sadece hani parklar vesaire yandığında kırmızı. Geceleri çok güzel gözüküyor. Kapatayım hatta Yani hemen. kapat. Çok şık duruyor ve ayrıca bu arabanın rengine ben bayılıyorum yani. Bir Mustang alsam direkt bu renk alırım. Bence Gerçekten de. öyle yani. Böyle Tam klas, kaliteli duruyor. siyah böyle simli gibi sanki. Uğur abi köpeklerle. Uğur abi köpeklerle. Bak Uğur abi. Uğur abi snap mi çekiyorsun? Aynen. Arkadaşlar o zaman bir arabanın içine geçelim. Bize hissettirdiklerini size biraz daha O zaman bir aktarmak sürüş testine yapalım. Manyak bir yanlayacağız. Arabanın zaten borda atak sesi manyak bir şey. Ya araba peki kullanış açısından rahat mı? Mesela bak buradan direksiyon sertliği falan da ayarlayabiliyorsun. Mesela konfor yap. Şefik sen bu... Egea'da da var bu özellik yalnız. Evet, Egea'da City. da var aynı özellik, City Evet. mod olarak. Şimdi arkadaşlar aracımızın içine geçtik. Şöyle 3 tane direksiyon ayarlama modu var. Normal, sport ve konfor modu var. Aynen. Ben konfor modunda genelde günlük olarak kullanıyorum. Rahat değil mi gayet? Aynen, daha rahat ama otobana çıktığınızda biraz daha sertlik olması için ben normali alıyorum. O otomatik ayarlıyor Sport zaten. bayağı sert oluyor değil mi? Ondan sonra burada 4 tane tuş var. Spor görünümlü. Bir tanesi sinyal lambalarını açıp kapatıyor. Diğeri ESP'yi açıp kapatıyor.
sistemini. Ve bir diğeri de işte direksiyon ayarı. Diğeri de mod. Modda da şöyle arkadaşlar göstereyim size. Pist modu var. Normal mod Islak var. modu var. Spor mod var. Pist modu var. Bir de kar ve ıslak mod diye geçen Karıslak bir tane daha modu var. çok iyi. Karıslak modu. Karıslak modu neden çok iyi? Şey oluyor. Bayağı yolu çok iyi Hiç tutuyor. kullanmadım valla. Yolu çok iyi tutuyor karıslak modu. Yani Daha mı? Uğur abiyle biz mesela karıslak modunda kullanıyoruz arabayı. Yoksa dönüyor araba direkt. Tepkimesini azaltıyordur. Uğur abi sert bastığı için gaza araba kayıyor. Ya öyle bilmiyorum ya. Bir şeyler yapıyor ama Uğur abiyle ben kullanmadığım için Uğur abiyle yani iyi oluyor. Kaymıyor araba. İyi var. Arkası bu arada o kadar şey değil yani böyle koltuk olsun diye koymuşlar bence. Tamam mı abi? Ben bu arabanın arkasında şimdi yolculuk yapabiliyorsun en azından. Nasıl yolculuk? Kafan çarpıyor. Tamam da biz o gün mesela çekime giderken bu arabanın arkasında oturan biri var mıydı? Vardı. Hiç rahat değil daha ben oturdum. Tamam da hani oturabiliyorsun yani sorun yok. Tamam Anladın mı? oturabiliyorsun ama rahat değil işte ne diyeyim. Evet, tamam rahat değil eyvallah. Koltuk olsun diye yapmışlar. Sen şimdi S-Kasa'ya binmiyorsun ki spor bir otomobile biniyorsun yani. Ve arkadaşlar şimdi bunun bir sesini duymak istersiniz diye. Abi hep eline SP'den. Araba nasıl yani? Araba 1, 2, 3, 4 tam hareket etmiyor. Hepsinde patine. Bu arada araçta koltuk ısıtma, koltuk soğutmamız var. Aynen. Önemli bir özellik. Sonra arka planı ben istediğim gibi yapabiliyorum. Ben de platin koydum arka planına. Aynen arka planda platinle. Aynen istediğinizi koyabiliyorsunuz. İstersen aile Artı 5 fotoğrafını koy. beygir katıyor bu da. Bu mesela iç kaliteye gelince mesela bu arabada bence o kadar da kaliteli değil yani. Bazı parçalar Aynen. plastik mesela şuralar. Ama şuralar deri. Güzel mesela buralar yumuşak. Aynen yumuşak şuralar. Ama şu üst kapı üst mesela Ama mesela derine görünümlü plastik. direksiyona bir bakıyorsun, o diyorsun, araba hayvan gibi dolu diyorsun, yalan mı? Yani bir sürtüş var ama hani dediğim gibi Ay, aslında öyle böyle çok kaliteli değil yani plastik Evet. yani daha çok. Ama tabii ki o arabaya hani bu buradaki araba yazı çok motoruyla güzel. onları telafi ediyor bence. Aynen. Mustang'in çıkış tarihi 1964. Öyle mi? Evet. Güzel. Çok güzel bir burada şey var. Burnout sistemi var bu arada araca. Yani bayağı neden aslında yapmışlar? Yani şey için değil yani millete şekil yapmak için değil aslında bunun amacı. Bunun amacı drag yapacaksın ya atıyorum abi. Hı-hı. Drag yapacağın zaman basıyorsun 15 saniye boyunca ön lastikleri kilitliyor. Sen de o sırada gaza basıyorsun. Göstereceğim nasıl yapıldığını. Lastikleri ısıtmak için. Yani lastikleri ısıtmak için işte drag'da daha iyi kalkmak için yapıyorlar. Drag'dan önce şöyle arka lastikleri ısıtmak Evet, için evet. drag'dan önce ön tekerlekleri kilitliyor. Burnout 15 sistemi saniye 15 saniye boyunca. Siz de o sırada arka tekerleklerinizi ısıtıyorsunuz. Tabii. Yani ama Çok lastik yakmak gibi bir şey yani Türkçe tabiri. Aynen. Şey bir de pist turunu söylüyor sana. Evet. Bir sürü şey var. Gerçekten. Açık bakalım ya hemen onları. Nereden yapılıyor ben tam Şu bilmiyorum. oklardan. Burada Şu an dururken mesela yaparız. aracın negatif basınç verisi. Bak Ondan yağ sonra, basıncı. yağ sıcaklığı gösteriyor. Yağ sıcaklığı, yağ basıncı, şanzıman yağ sıcaklığı. Burada bütün verilerini görebiliyorsunuz aracın. Lastik verileri ondan sonra. Burada Şuradan şöyle. bak şurada track apps var işte. Ha, oradan işte Bu yapıyorsun. track Burnout'da. apps de aynen. Ön teker kilidi diye geçiyor tabii Türkiye'de. İğme ölçer var. Tur Mesela sayacı. Hızlanma sayacı, fren performansı. Aracın fren performansını ölçebiliyorsunuz buradan. Evet. 0, 100, 0, 200 diye seçenek. Sadece pist için geçerli diyor bak. Burada öyle yazıyor. Aa 0-100 yapabiliriz ha arabayla. Ön teker kilidi bahsettiğimiz bu işte drag için olan Bu arada muhabbet. 0-100 demişken Başlamak için. 4,6 saniye değil mi abi? Evet, sıfırdan 100'e 4.6 saniyede ulaşıyor. 4,6 ne oğlum? İşte 4.6 saniyede ulaşıyor. Şöyle gerçekten beklenmez bir performans geldi. 1200 beygirlik arabaya geçti. Yani orada geçti. Sonradan o şöyle da geçti yani. Ben
yani gerçekten şaşırtıcı bir sonuç. Ya ama şimdi oradaki sonuç öyle bakmayacaksın. Çünkü mesela o Mercedesler zaten o yarış için hiç uygun değil. Çünkü Şöyle bir de onlar ben uzun yol evet. arabaları. Yani mesela Rolling Race'te onlar daha başarılı araçlar. Tabii. Giderken ki yan yana gidiyorsun. Mesela ikinci vitesine 60 km hızla giderken aynı anda gaza oturduğunda mesela o arabaların geçemeyeceği araba yok gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Evet. AMG GT-R, SLS, çünkü bunların motor hacimleri büyük ve çok kuvvetli yeni nesil motor. Mesela AMG GT-R, SLS de çok hacimli bir motor. Şöyle bir şey demek istiyorum. Ben şoförlüğümden dolayı öyle oldu zaten çoğu şey. Yoksa yani Yok be, senin şöyle yok. O ben arabanın frene olayı o bastım yani. bak, frenden çektim, bayrağı çat indirdim, frenden çektim, bir saniye falan bekletiyor frende abi. Sonradan tam bırakıyor freni. O yüzden öyle oldu. Yoksa ben yine tokatlıyordum yani, yoksa herkes. Bu arada Yapabiliyorsun. Kadrandaki renkleri değiştirebiliyorsun. Mavi yapıyorsun, Nasıl? kırmızı yapıyorsun, baya. Aynen bunları Onları da ben göster. kendim beyaz yaptım bunu. o süper, bence daha kaliteli durmuş. Aynen. Maviydi, çok kötü gözüküyordu ya. Bunlar shaker hoparlör var benim bildiğim. Sonra ambiyans aydınlatması var abi bu arabada. Öyle mi? Geceleri yanıyor değil mi? Aynen, şu kapı içlerinde. kalın. Aynen, kapı içlerinde. Doğru. Ayrıca şurada Mustang yazısı da renkli yanıyor. Aynen. Sonra O da çok güzel. aynalardan yere Mustang logosu yanıyor. Aynen. Aynen. Onu da gösteririz Aynen. arkadaşlar. Yani Bu şekilde. sürüşte bir şey diyeceğim. Sürüşte bak Ben sürüş shaker olarak- sisteminin şeyi var burada. Evet. Ben sürüş olarak hissettirdiği bu arada şöyle böyle bir çim biçme makinesi gibiyim. ne hale şey. Şey mi? Yara yara gidiyor yani. Yani harbiden yani zevk veriyor değil mi? Hep kullanasın geliyor değil mi? Yani çok zevkli bir araç. Gerçekten normal spor otomobiller böyle hani giderken mesela Mercedes AMG'lerinde böyle bir düşünüyorsun hani Ulbornoz'un bilmem ne. Hani bu araba daha böyle rahat kullanabileceğim bir gündelik bir araç. Evet. Yani Ferrari de öyle, hani Ferrari de mesela ne bileyim o tarz Lamborghini, Ferrari bilmem ne. Onlarla böyle giderken bir düşünüyorsun ama bununla hani marşına bas çık direkt, hani rahat. Arkadaşlar. Yani koltuk testi de yapalım Aynen. Bu arada koltuğumuz elektronik. Şöyle ileri alalım çünkü ben sığmıyorum. Sığacak bir insanı daha tanımadım. Ben sayıyorum. Sığar mısın? Evet. Tamam, abime geride deneyeceğiz koltuk testini. Bir dakika, bakın buradan açılıyor, mandal var. Yani normalde böyle yanlarda oluyor ya, bunu direkt ortaya koymuşlar. Sonra burada kemer tutacağı yapmışlar. Gayet güzel. Haydi bismillah. Hop. Mesela bak, yani ben böyle mi gideceğim bütün yolculuğu? Bak kafam vuruyor. Hiç kafa mesafesi diye bir şey yok. Şu an öndeki yolcu da yani hiç rahat değil bence. Arkadaş biraz rahatına düşkün de kendisi böyle şey. Bir dakika, bir abim oturabilir mi Allah aşkına? Abi gel. Gel. Bak ben ona çözüm bulabilirim. Bak yer sallandı yani adam hani. Ben böyle direkt oturuyorum mesela. Tamam, o hiç düzgün bir oturuş şekli değil. Bu arada ben kendi oturuşumu hemen ayarlayayım. Bir dakika. Hemen göstereyim size. Şu an ben böyleyim, anladın mı? Zaten buralar Ben yumuşak olduğu gidiyorum. Dur deyince duracağım. Tamam. Şu an rahat mısın? Evet, evet. Yani şu an yalan söylüyor arkadaş. Hayır, burası yumuşak olduğu için beni çok rahatsız etmiyor da sen mesela hayvan gibi geriye alıyorsun. Ha? Yok, şu hayvan gibi geride değilim. Sen olursun, arkadakini düşünürsün. Biraz ileride kullanırsın. Yani 4 kişi binilmez bu arabaya. Bu kadar basit. Hadi tamam arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim hadi. O kırdın lan. Hadi. Bir dakika abi. Bak kavga ediyor benimle ya. Koltuktan sonra kavga ediyor, görüyor musun? Çek hadi, ayağın şey oldu. Çünkü çok rahat. Ne kadar zor indin değil mi abi? Evet arkadaşlar, yani Bir günün daha sonuna geldik. Evet. Hadi gidelim. Ben Hadi gidelim. Biraz